Minister, tambe tin sinti cu tin un tiki di motivacion den seno di maestronan ultimamente. Hasta nos a tende di algun maestro mester yama polis pa su mesun alumno, e situacion di teacher scare, situacion entre otro tambe di un falta di moral den maestronan, hasta tin sentimento di falta di maestro tambe den cierto scol. Con minister ta pensando di atende e problematicanan aki? Nos ta atendiendo tur problema di enseñansa. Nos ta duna un ehempel di data, di ley, di financiamento, di taalbeleid y e parti cu abo ta toca, e parti di zorg, cu tambe den 2023 ta yega na beurt. Dus nos ta atendiendo esey. Tin diferente palabracion, entre otro, berdad, usa edificio aki pa brinda scol, gobierno ta duna un subsidio na diferente stichting, entre otro scol tambe, bou di cierto condicion cu gobierno tambe ta mantene den diferente aspecto e scol aki. Pues nos sa cu tin diferente scol di deficiencia, nos a nombra dos, por ehempel, tin por lo menos un cinco mas cu mester atencion. Den e aña aki 2022, despues di mitar di aña, nos ta bezig pa purba lansa uno mas, pero tin nos por yega awor aki, cada aña nos lo sigui presupuesta algo pa asina toch bo por renoba esnan mas grandi di necesidad. Esey ta e grote beurtnan. Bo tin otro mantencion chikito of mediano y esey DOW den su presupuesto ta atende cu esey durante aña. Pero nos ta premira caba, paso pa contesta bo pregunta, por ehempel, tin Maria Dependance cu ta fuera di un gebouw, bo tin Frère Bonifacius cu ta fuera di su gebouw, bo tin Seke College, bo tin Juliana College, bo tin Reina Beatriz, pues nan ta hopi, berdad, pero nos a tackle caba, locual m'a bisa, Sint Aloysius cu ta uno cu final di aña aki lo por regresa. Mei di aña nos lo posiblemente anuncia uno mas y 2023 y 2024, poco poco nos shift back na normalidad, haciendo esaki cu hopi creatividad interno mes. Trobe, nos no a bay pafo ainda pa pidi Hulanda placa of un otro instancia, interno nos ta purba di Y ayera mi a haci un bishita oficial na scol basico na Washington, a cuminsa cu e renobacion caba di seis klas lokaal, nan ta tur dak nan ta baha, nan ta renovando dak nan cu ta duna hopi problema pa awacero den e caso aki, aunke nos por bisa kisas e temporada cu awa no ta yobiendo hopi, pero tin temporada cu ta yobe y ta duna hopi problema. Ya caba e construccion ta tumando lugar, nos a inverti den shete modulair patras di scol, unda a move e klasnan aki, un cu dos, si mi no ta hera, ya caba ta den modulair. Nos a bishita modulair y mira tambe e lesnan cu ta wordo duna den. Nos por a sinti toch basta alegria di dirigentenan di scol, una bes cu prome seis lokalnan aki ta cla, lo bay pasa e muchanan bek den nan klas nobo y lo saca otro seis klas, manda nan pa modulair y repara otro seis klasnan y e parti dilanti, oficina, etc. Ora caba cu e scol basico Washington, banda di dje su bisiña ta e kleuterschool, nos lo pasa pa nan tambe pa haci mesun ehercicio pa por renoba daknan. Durante un peticion extra, cu kisas 10 aña pasa cu tin hos cu a pasa na Aruba, arranca cierto daknan di Noord cu ya a wordo drecha, ta tin un parti extra cu un peticion a bin ayera, nos ta bay canalisa hopi lihe pa por laga at least e dos scolnan aki tambe completamente cla. Nos ta bisa, nos ta contento, paso den temponan dificil, toch nos ta cu nos creatividad nos ta percura pa por pone man na obra y toch drecha cierto scolnan na Aruba cu mester atencion urgente.